A strong message from late Kambi to his grandfather. Oshegbe shegbe. My people, my people, when this matter wan take finish for ground, because by the time we think say this matter wan take finish, by the time we think say this matter don dey go down, the way wey the matter go take arise, e go come be matter arise. The thing go dey surprise us. My people, first of all, I wan ask, for this life wey we dey so, nobody no get family, and nobody is above his family or her family. Is it that they are talking to Yul Edochie, Yul Edochie no dey listen, abi na wetin? Because I no understand, my people. Truly, to be frank and sincere, I no understand wetin dey go on. I no understand wetin dey happen. If I tell una say I understand, na lie. Another information don come reach us again. Right from time wey Kambi take kpai, Kambi no dey happy. Right from time when Kambi take leave this world, when that cute boy, when they take cut the destiny of that wonderful child short, that boy has not rest. That boy never rest. If a father and a mother can be alive, these things dey happen for their family, and they could not do anything, whether physical or spiritual, take stop this thing when e dey go on so. What if dem don comot for this world? What if dem don comot for this world? Ugezu, Ugezu. All of una know Ugezu, Ugezu. The man wey una see say stand with Sir Pete Edochie, Yul Edochie papa. This man, for those of you that don't know him, is an actor, a spiritual man, a seer, so many things. An adviser also. The man don talk before. When this man start to dey talk put for this matter, this man publicly come out tell us say he never wanted to interfere in this matter because this matter na very, very sensitive family matter wey be say outsider no need to interfere put too much. He say, but the gods keep disturbing him. They keep troubling him. They keep disturbing him to stand for Queen May. The man come talk am say, he dey for Queen May, that he don see am say Queen May no get wetin she do her husband. Number one, no be bad thing to marry another woman. Number two, the way wey you take do am, na im matter. The man come talk like that. So ever since, this man has been there advising Yul Edochie, talking to the father to do many things, even some things wey Ugezu Ugezu told Sir Pete Edochie to do, he did not do it. He did not do it. Now again, message from Ugezu Ugezu to Sir Pete Edochie, telling Sir Pete Edochie that his own father, Edochie himself. Una remember say Rita Edochie tell us say Sir Edochie himself, which is her father-in-law, which is the grandfather of Yul Edochie, which is the father of Sir Pete Edochie, lay curse put, talk am say nobody, not even the great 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 grandchildren, even if e don be 100 years wey im take kpai, none of them should introduce polygamy into that family. But Yul Edochie put deaf ear. And the worst part of it, the father was supporting Yul Edochie from day one. That is why this matter is so strong, because somebody when e don kpai don lay curse down. No be me talk am o. This one no be say bloggers una don see the Rita Edochie has been married to that family for so many years now, no be 20 years, no be 30 years. Na she talk am. So Ugezu gave the message from Yul Edochie, which is Sir Pete Edochie father, and Kambi that, and told Sir Pete Edochie that those two people are not happy. Kambi dey vex for the grandfather, say the grandfather support Judy Austin and Yul Edochie. While the father of Sir Pete Edochie dey vex, say the thing, the legacy wey he put for ground before he kpai, the thing wey he talk say make nobody do for the family, why e be say his own son, first son for that matter, dey support that thing. My people, they say na there Sir Pete Edochie open mouth start to dey talk. Say yes, he know from the beginning, na him suppose to stop this thing. He support, but he no know say e go reach like that. He don remove him hand for long time now. Even to the extent say he don talk and swear put say he no go interfere put for the matter again. Since him own son, when he born, he dey talk to am, he no hear. He come say wetin dey him mind, na him wan dey do. That now he don rest for the matter, he no dey interfere put again. My people, una remember say this was the same statement. That was what he taught Sir Ugezu Ugezu. You guys remember that this was the same statement he made when they interviewed him the second time concerning this matter, where he said, that particular interview that he said that Queen May is a computer wizard. It was that same place he said it, that he is not the kind of father that is interfering on or in his children relationship or marriage. Where everybody now ask him, so if your son marry now, or your son dey date woman, and you see say that woman wan carry your son enter inside hole, you no go interfere put, you no go put stop. So many people was very, very angry concerning that statement. And now that same statement is still dey review, dey tell Ugezu Ugezu now. If you as a father say that you don't have hand in this matter anymore, who wan come get hand? They say as Pete Edochie tell Ugezu Ugezu say he no wan talk for the matter. Na there Ugezu Ugezu tell am say he no go still talk put again. Before, he be dey call Yul Edochie dey advise am, but as e be now, he no go call advise am again. My people, you see how these people has used this matter to tie themselves like shokoto. You see how these people has used this matter to rub themselves as a cream from the crown of their head to the sole of their feet. My people, God abeg, make e no make us shame. Make e no use shame catch us. In Jesus' name, amen. God go bless una. Una do well. Help me share this video, like and leave your opinion at the comment section. God bless you all. Bye-bye.